Abang le, ita hi, Champhai kikho a, tute na na kitong mai hi. Kan bol no, kan san lai de. Ka len ti chu nang po chu. Hiti chu bong ni ni so ta. Ai, houbung a Church Evangelist a pang, Evangelist Thangcha Khongsai, Zion Khopi. Ama phat ana pe taute. Ama nang Zion Khopi ti tai. Kei jong tupa kahin, tuchan a chu sun lama katoh a, ila langa ila nasa ding ati jeh uva hi, long pant kan kichen ahi bouvin. Sun a chu half pant puma sa kabol ahi kei jong. Chuin tin, Zion Khopi pa an tin, hiche la chu kavei sit lai kasa ahi jeh in, nao dam ding kadei. Hichun, kei kilou louva. Ama jong hung dam theina dingin vahchoi la, nang Pathen a kanei hi kakipah e tia kasim khat Pathen loupina dingin nang sa ding ka. Psalm number 39, chang 31. Pathen vahchoi la sap ding. Amin thanthong jal in ding. Kathangvah ding ahi. Hiche hin bongchal a hung sangin Pakai lungneisah jon tin. Bongchal lou ning chet sangin Pakai lungnei jon tin. Psalm number 39, chang 31. Kakipah e. Amen, amen. Phabep kin hite, phabep kin hite. Kipa amen. Vahchoi la ngei ta. Kakipah e nang ka Pathen a kanei hi. Ti. Evangelist pu nei sahdoh peh jeh un, i kipah uvin ama chunga kipa thu i phong in ahi. Tuin minister pa phat ihin peh diu ahitan. Hiche masa cake hin tin, 55 anniversary cake hin tin hiche hi, aban tin amaho cake hung kichai teng ahile, Obadiah a in bol diu ve o. Nangho birthday na kimanpi kit jong na nop lou diu jeh anniversary a i man ve o. Acha. Sem, sem, sem in masa tang. Tua chu pa teni chun hin kat hun lang, nu teni nan nehsah hun ding. Tupa chingtah na nei hon e. Chapa chingtah na nei uve. Na lungset le lenpi tah na tanlhah pi thei chu. Lungset tou thim thim le chan cha cha. Tua nu teni in kat kit un lang. Na khon a la jeng tan. Chuchu hilouvin athah chu la tong o. Ai, kin mong mong ji hi. Khai le. Lim khat vei in la vin lang. Lang ko veta, lang ko veta, lang ko veta. Chapang a chu birthday cake chu nga la in. Chan chu cake khat na hin tin. Khatvei lim ga kilau te te. Hung ding ko. Ding ko. Kam, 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 kam. Lim kila tang nang ko. Bek, nang ko te lim kila mo. Chom be ana, ka din le liang tilo program patna chu. Akin thupi hi a ong che. Nang wan ko se se, dong kita ta nang ta ta ba. Dong kita ta, dong kita ta, dong. Hichu hi in phat neocha ka ga la be nom in. Chu. Tuni Haokip te ijeh a pon hung kila doh jouse san ahi ti hung het diu a. Haokip te la hung doungul te kiti a. Pon san dei te mong mong. Gamsang a pon san toh thina nang kidei jeh ahi ti u. Hichu insunga dinga langa kipa vetsahna kahin bol hi.